Mae tua 2 filltir o Lyn. Dyn maen nhw'n dweud maen nhw'n tua awr o un pen i llall. A dyn mae'n tua chwarta wedi un wan. A dwi'n mynd hyddi panad. Nac dwi'n mynd i pen draw. Bach o ddringo. Dwi'n dod i pen hwnna. Pen Cytrig. Hwnnw di'r bwriad. Bwt bach sydyn i ddangos y llwybr bach pras. Bach o maitlub. Lawr y moch yma ar y llyn. Bob un llyn dwi wedi weld o Lyn Cowlyd yma. Dwyll. Di cael ei tynnu'n guam ar ei, eto ddim hael. Mae rhyw 200 trotfad o dyfn ar ei fwyaf. Mae'r rhan fwyaf nhw'n 100 trotfad. Dim ma'n llyn tyfna'n Gogledd Cymru dwi'n meddwl. Fel a dim di fod, ia. Dymudia glyb. Ti'n disgwyl beth arall ar wylod llithra fel hyn wedyn agos. Os fi'n mynd am gylch nhw mi'n ai, os fedra i mae drwy nhw. Rhaid i fi ddweud, mae'r rhai tymudiau llwybr yma yn hyfryd, yn sych, fatha gered drwy cau. A rhedyn yma, rhedyn boban. A grug. A llys fel eisiau gynt. A rhaid i tymudiau glyb hefyd. Dyn ni gymryd be ddaw. Ni edrych nôl tamad dim ond i'r hael. Llwybr garw a glyb. Di hanner o beth bynnag. So'r ucheldiroedd. Eisiau mynd i fyny fyna. A ffordd nôl. Mam bach di'n gynnas da be. Di o well tywydd yma nag eisiau Sbaen. Ni Sbaen am 5 diwrnod yn bwrw am 3. Mae'n arfarol. Dwi'n groesi afon bach yn y pant bach hwnna. Lledan at i fyny wan, chwm lwybra ni. Mae ffens yna. Beth sy'n edrych fel llwybr. Di fyny ddegol ffordd yna. Ond dwi'n mynd at yr argau gynta. Ond yn troi well ffordd yn. Ar y gold cwt ar y gorwal. Ond di hwn yn cyfri fel cyrraedd yr argau. Swn i'n dweud. Awr a 10 munud. Mae'n drwg o gwbl ni. Ddangos i ochr arall i'r argau. Ti'n gael bipan dŵr yn y farth. Mynd a dŵr i fai Colwyn ar gyffinia. Felly, o Wrach Lyn Cowlyd. Iechyd. Mae'n boeth. Yn ôl yn map ni, mae'n dweud mynd yn ôl at y nant. Dyn nhw'n groesi gyna a troi fyny. Ond mae'r chwaral yma, dydy. Dwi'n dilyn llwybr os mynd i fyny'r chwaral. Rhaid mynd ar draws na'n neud ffordd yn hun, llwybr yn hun eto, a bob blygu tro arall. Ynde? Ia tad. Da ni fan. Gen ni 5 awr yn ei tiadau gen i dwllu. A fi pyn o ddringo.
Mae'r lôn yn fforchio yma. Dwi'n angen mynd am y chwarel ei hyn. Wel, nath o'n adeiladu'r argen allan o. Lyn yr llwybr amlwg ffordd yma. Dyma'r llwybr ni'n dod i ben yn y chwarel fel ydych chi'n disgwyl. A rhaid i fi dorri ar draws tir ond mae'n glawdd yn yna. Wan, ti'n gweld dau ffens yn y pelltar yna. Un yn dangolch y graig ac un i'r dde. Ymlaen. Dwi'n gwybod pa gyfeiriad dwi'n mynd i ddys. Dorri dros dir. Dyma lle mae'r llwybr defaid yn dod i ben ni. Ond dwi'n llwyr. Dim llwybr rwan. Tir garw. Mynd i fyny lle mae'r defaid na. Neu llwybr dyn. Na, os lle dyn ni di ddwad o. Tir corsiog yma. Be di ganmol? Ni'n gweld y map o wes. Fyna bant yma dweud. Bwch rhwng yma a'r mynydd un. O'r ffens yma, mae gamfa. Camfa. Mae'n ddim blodi llwybr. Tia di dyna draw llwybr rhwng. Dyna mae gamfa. Am groesi ag o'n i fyny. Gweld yr chwal yn fyny yna. Llwybr well na dwi ar funud. Ia, doniol, gamfa, fewn. Llwybr yn illa. Llwybr yn illa fanna. Llwybr yn illa fanna. Dwi'n gwybod ffordd dwi'n siarad. Dwi'n gweld olion traed. Dilyn y ffens mewn ag trwy'r grug fanna. Pobl dwi'n mynd i fyny fanna. Diolch gan. I fanna. Mae gamfa allan eisiau ddwad o. Trws y tir grigog, corsiog. Fi wedi cyrraedd y tamad yma sef y lliw gwahanol i'r weddill. Dwi'n rhywbeth i bod i fyny tro blaen. Ie, dewis gwahanol y dwff yna mewn. Benedi. Mae ffens mae'n eitha newydd. Nes i ddilyn ar hwyl yn fyna. Hwyl yn byd. Hwyl tractor o hanner cam mlynedd yn ôl. Dros y lle berig yna. I gyfeiriad. Ail. Hwn ydy'r olion pedwar olwyn yn ei weld. Byd beth yma ys blynyddoedd yn ôl. Lyn ni ga. Mae ffens arall. Dan y graig yna. A'r cyfeiriad yna dwi'n ôl. Sgwnnus dwi di ail mynd o wan efo'r ffens gyntaf ni weld. O'r hwnna. Nawr ei croesi fyna. Ni'n ei croesi fyna. Ni fyna ag i fyny'r bwlch. Oedd reit o ddwad oedd. Dim at ymhen Llyn mewn mwd a golli'n esgyd. I drwg efo grug, da ti'n gwybod beth sydd yna fo? Da waith. Dyn ni tri garag. Beth yw'n y tir fwy syth o'r cw. Dwi'n tir sych eto fan. Garag fwr. Bach fwyr yn peth. Dwi'n gweld llwybr yn mynd i fyny yma. I fyny'r moel na. Tamad o pen llithrig. Tamad gyntaf yma. Gweld ta pen Helgi dy. Craig yr ysfa. Ac yna Llywelyn. Da ni'n bell adra. Dwi'n pryderu. Dwi'n pryderu ystod 2 awr. Ffodla di werthu sydd fyny. Dath a llwybr ydyn bryd. Dim llwybr hol dŵr nôl da. Llwybr sy'n dechrau yma. Mae'n olion traed. Sgwni sy'n ydy. Dydy fyny'r cyfeiriad yma. Mae'n byd i weld yna. I ddangos ffordd da ni wedi dwad. Fyna lai o'r ffens y beraw. Gwerthus. Beth eto? Sy'n mynd i ben hwn, sy'n mynd i mynd lawr i
bwlch 3 cwmwd chobellad o ac yn ôl ar hyd y ffos cyn i si ddod. Os beth o doeth yn neud yn ôl. Yw ddau eiliad yma. Mae'n sgwini sa ffordd ni fod i fynd. Mae rhyw fath o hwyl llwybr yn dod i lawr yma. Na, neu dod i fyny. Wrth gwrs, da ni dod at draws cors arall. Bydd da mynd trwy canol mentro. Mae'n garag camu yma. Mae'n rhaid i lu beth yma, pa hwnna sydd. Gweld bod rhaid i stopio den yn y busnes eto. Dangos Llyneigia yn ei chanfanrwydd. Rha fwyaf eich chanfanrwydd. Bron yma dy graig ymlaen i. Bit o ffordd eto. Da'n byd yn y llyfr lle bod o'n dir gwarthus. Mae'n dod rhywfaint agosach. Di mae dal yn edrych yn serth. Edrych yn ffordd jibio ni fod yn lawr ffordd na. Mae'n siŵr bod yna'n serth y byd. O, fydd iawn. Hanner can cath ar y tro, 20 cath, 5, ia 3, 2 gam ar y tro. A nodyn sydyn ydy dy hyn ydych ti'n eistedd yma. Paid yn mynd mor bloody bell, rhaid o. Chi'n eich llith o Wrach yn iawn, Helgi dys yma yn iawn. Ond na, rhaid yn dibyn Lyn Cowlyd gyntaf dde. Wedi bron yn ffrigyn trefryw. Rhaid yn dysgu na ni. Ond yn hael ar pen draw Lyn Cowlyd. Dans yr ffordd ariach eisiau mynu. Gobeithio sa ddim mwy o i fyny. Diolch i'r arglwydd a bob arall sy'n nefoedd. O'r diwedd. Ie, mae gan o lwybra yma wan dys. I fyny fyna nes i. Llwybr yn diflannu bob hyn a hyn, ond gadw'r gyfeiriad. Mae am pen ymlaen fyna. Fi'n hyddu panad 4 gwaith drosodd. A chwarae teg, dim hynna bentwr a gerig yn bob man, does. Dangos o brig a'r copa hon. Fi'n bach agosach. Cyn fi wneud. Llyn ogwen yn y pelltar. Disgleirio. Dipyn bach agosach. Mae'r gwynt yn dechrau rhuo yma. Ein llithrig o Wrach. A mae'n ôl dad, mae'n disgyn lawr o fyna'n sydyn hyd. A mae'r Lyn Cowlyd yn dechrau edrych a ddu. Na, dwi'n mynd dim agosach, neud hynna, neud y tro i chi. Mae fod gyda fi, mwyn o'n disgyn lawr. Edrych am y chwydraw yma. Dim yna un ffordd dwi am mynd, dwi'n meddwl. Be ni wedi bwriadu i wneud. Ond di ben y Helgi du a dilyn y gefnan lawr. Fel dwi'n gweld 2 bobl ar y gefnan yn mynd yr un ffordd a ni wedi meddwl mynd. Di fyny ar y gola. Ffordd ni wedi bwriadu mynd. Fe gymryd hwnna mynd i ben da. O yma, 3 chwarter awr. A ryw 3 chwarter awr. Awr o gerddad wedyn i lawr i'r lôn. Neu dilyn ffordd ma lawr. Edrych ar y Helgi du yma. Diolch yn edrych yn heriol. Dylwn ni fentro dy peth. Tad yn lawr at
bwlch y tri hwmwd. Dwi wedi penderfynu mynd amdani. Dwi'n meddwl sy'n well gen fi cerdded i lawr y gefnan, yr Helgi-Llyn a cerdded trwy cysgod hwnna, o'r ffordd adra. Yna werth i weld, dwi'n meddwl. Edrych mewn i'r bwlch. Stairs i lawr yna. Mae wedyn y fyny, ti'n feddwl, di wedyn dri. Ni'n chwilio am ffordd arall i lawr, dwi'n gwybod y cwm bychan dwi'n. Dwi'n mynd i dilyn yr awen lawr yna at tro pedal yn y ffos. Mynd i fyny. Di fyny, so ni'n teimlo pan ei gyrraedd y gwlad. Di chwarter ffordd i fyny. Gobaith. Oes mae'n heddwch, gobaith. Ydych chi'n gwastad dwi'n. Entro y gerig, benni rhywbeth. Diolch i nhw. Dyma ni ben yr Helgi-Llyn. Mewn ychydig golas ar ôl 20 munud hanner awr. Tara bach i gerig. Lawr i Cwmeigia, bach dwyll. Spin sydyn, spin sydyn. Dwi angen dangos y llwybrau dra yma. Ia, 20 munud hynna. Gweld dau foi o ben Helgi-Llyn, maen nhw 3 chwarter awr tu nôl i fi. Maen nhw dal yna. Wedi cychwyn i lawr. Os yn yr unfan. Ni'n dwyll o ddifri yn eich dyn dada Jeff os ti'n dod ffom. Llwybyr eisiau fyny. Ni'n gweld llwybyr yn mynd o'r copa yma. I'r pwll dŵr yn y pelltar. Gymai hwnna. Deud tra da ni yma. Llwybyr sy'n mynd i gyfeiriad bwlch Erl-Farchog. Pyn o farchogion yma. Fel ni'n edrych yn ôl ar y llwybyr i ben yr Helgi-Llyn. Dych chi'n meddwl, mae'n gysgodol yma, mae held yn mewn. Dim mae'n diwadd mis Medi. Beth ydy, nes i ymwneud y dyddiad yn dechrau, chdi beth rhyfedd fi. Mae'n unfad ar 20 o mis Medi 21. Dim mae'r rha wedi mynd. Dim sy'n rhaid bod ti'n ddechrau feri. Mae'r dau foi o ben o Wrach wedi mynd trwy'r ffôn yma eto. Ond ond eisiau dangos y gefnau yn fawr yma. A mwy o'r un peth. Roedd yn mynd lawr yr elan. Spec yn ôl gen i dwllu, ia. Mae'n bras gamel o'r yma. Sgwni lle mae'r llwybr yn mynd allan. Ti'n gweld cychwyniad o dyfynu yma ni lla. Ar y ffordd i fyny.
yna dwi angen mynd i lôn bwrdd dŵr. Llwybr yn da fi ffordd yma. Sy'n di codi awr yn gynt bora yma. Specs ydyn yn ôl. Sam diwadd i'r gefnan mynydd yma. Dechrau los ydyn. Ebol bach yn, ebol bach dyn. Faint o ddof da chi. Faint o ddof da chi. Sy'n dyddi ar y llwybr i fi gan lawr. Ni'n obeithio weld mae llwybr yn mynd ffordd yna, ond mae gen i groeslon bach yma. Llwybr yn mynd ffordd yna felly. Dyma be ni 'di obeithio weld llwybr sy'n torri draws gyfeiriad dwi angen mynd i. Lle fi'n agosach lle dwi parcio. Ella ddim yn rhaid i fi cael ar EF yma. Llwybr yn mynd â fi i'r clawdd na nes i weld gynna, mynd â fyny. Mae'r ffos mond lawr yna ryw 400 cath. Dwi'n rhedwy lle dyn Llyn. Na, dwi'n bell o'na, rhyw 5 munud arall. Cyfeiriad yna dwi'n dod. Dilynolion traed. Llwybr defaid fwy na byd arall. Mae'r clawdd yna ryw ganlladd i ffwrdd. Da ni'n dall i wan, fel da ni'n gweld diwadd gola dydd. Tyn, ta be? Diolch i ddiw, da ni'n hanner awr yn Wrach. Ni wedi gweld un y ddau a hyn ar y ffordd i fyny. Tera ffordd yma. Pyn y ffordd i fynd i'r lôn bwrdd dŵr fyd, ond di'r hot wedi gwybod llydwen. Jain ar hwnna da gamfa yma. Do. Roi. Ond waith byr o nid dros ben hwnna. So i'r oed eisiau mynd i fyny eto. Dim gobaith am fynd i fyma. Nid o lawr. Ac iat fyna, wrth ymwyl y clawdd. Wrth ymwyl y ffos. Diwadd, hwnna di bod yn hir a diawl dwad. Mae 7:45 wan. Ni'n bell o fod mor dwych yma'n edrych ar y sgrin. I ffos ni. Lle ni'n ymuno efo'r lôn bwrdd dŵr. Gweld hwnna, lôn adra, gwiliwch fi mae yna. Dim di cymryd a hon fydd diwadd y daith. Mae'n di fod yn ipyn bach epic fyd o. Diolch yn wylio. Tan tro nesa.